Araryamye. Ah, namwe iyo abagore mufise inda mugwa mwohoha mara ano ku tuvuja muri Kandi toilette. asigaye yambaye ishati ziwawe. Aho usanga twareje impuzu zanjye. Rero nibyo. Baza mvirize kubera akabanga uhiga amahera nturagura uduhuzu harya ndabyo nyine ashira gerageza usanga avuye agakobwa. Nyene, ongeye. Nakupenda, Regina. Usigaye usara wewe. Ubu rero ngiye kumukunda, ngize ndateka yicaye hajya, ndamwoza ibirenge, nze ndamumesurira, nze ndagira ikintu cose. Ubu ni jewe na wewe ntuzo turamwegera. Ndagusabye ntuzosubire kumuryago ngo murye umutima. Oya nyene, gusa ubu ehe. Ndagusabye, umusaza wanje nkunda kandi nubaha, ntuzo Regi, bariko barakuvuga. meze neza. Yakomeye. Wewe ndakubwira zuyicara hamwe utekane mara ngo umubwira ngo umutwe kurameneka ngo bitse ibiki, zuyicara hamwe utekane ugume hamwe. Byakaragiye ndakuza n'indi kara. Byaheze. Kana mwanda y'indi kara yo. Nyewe gasheri, kuva unyemereye ko dushobora kuba umwe, nimba wategura umuryango kandi ko byihuta cyane, kandi ndagushimiye cyane ko wanyemereye kumbera umukunzi. Nanjye naragushimiye ukuntu wampisemo mu bandi bakobwa bose, kandi n'iryo jambo mbwiye riranezereye. Chéri, ndagukunda, nicyo gituma icyo wambwira cyose ntegereza kubikora. Nanjye bizompimbara mbonye tugize ubukwe, tubakanye, tubaye umwe. Bitegerezwa kamere, ni ukuri ndabyo ngene nk'umuntu y'abatwenzi, ndabona neza ko ngiye kukugirira neza cyane. Shaka ko ibintu biva mu majambo, urabona ko mbeko dusigaye dusa. Abantu bakundanye baca basa. Baja basa. So shaka ko ababyeyi bawe babimenya ko tutari muri blague, ko bashaka ati ibyo mutipe kamutesha umwanya. Oya, shaka ko tubabana tukabona, n'est-ce pas vrai, ma chérie? Nta kibazo na kimwe. Urumva rero, nibaza yuko urubanza kugwa n'abantu, kugwa n'abajama, kugwa n'amafaranga, ngorane amafaranga si ikibazo vrai. Ndabyishimiye cyane. Ababyeyi chéri ntibovyanga, ntibovyanka kuko nabo baripfuza ko twunguka mu muryango. Ega harya umuvyeyi aritegereza umwana w'umukobwa akavuga: "Ko atabahungu baza kumutembera umwana wanje ga vyagenze gute?" Harya rero abonye umuhungu aserutse mw'irembo aranezerwa umuvyeyi. Na cyane cyane nk'aho uba wifuza dukora ibintu biciye mu mategeko. Nico gituma rero ndavyishimiye cyane. Hanyuma ibisigaye, ntukiyumvire abagutesheje umwanya, ikintu cyose kibera igihe cyaco. Oya, si. Kandi urabona? Oya. Na kare iyo bitagenda uko ngo baguhemukire, sinari kugutahira nanjye. Waje kumvura inkovu, nta ngorane. Nta ngorane. Yego, nta ngorane. Urumva rero chéri, ndagutera inkuru. Wa munsi urabona handi twari twicaye mu kabari, handi hariya mu Cyarabu? Yego. Ewe, nigiye mbona abakobwa barahonye imba bambonye gute ba Mireyi ngo tubwire ngo Barakuze inkuru. Ngo gogo, ngo tubwize ukuri, ngo vyagenze gute, ngwe ujye mu ngo muboga, ngo twebwe ngo twaragerageje uburyo bwose basi twomurambutsa ngo biranka, ngo twaramwereka ko tumukunda ngo aratwima umwanya, ngo we vyagenze Nshobora gute? ati Imana igira ibintu ku mugambi wayo, ati ntawamenya. Reka kumvugira ibintu, narihojeje ku mutima ati ntimubone ndiko ndishima, nanjye ndamwishimiye cyane. Ati gusa kuko nzi abakobwa mufise jalousie, ntacyo ndababwira ikiri ku mutima wanjye, ndababwira nyine twaramenyanye kubw'ubuntu bw'Imana. Gusa ndagukunda kubera ufise ubwenge. Bibiliya iravuga ko umugore w'ubwenge atagenda arahugumba, ntavuga amajambo menshi. Yego, ufite kuvuga ibyawe cyane bakakugirira jalousie, bakanyica canke Burya bakakwica. abakobwa urazi ingorane bafise? Yego. Hariho Roza, wewe arasambura abakundanye. Uyo Nico rero, gituma nezerewe. Ntukamuhe umwanya. Nuko ugomba tugire urubanza hakiri kare, kandi rega nicyo cyatumye nanjye ntababwira menshi, kuko navuga ati "Bazoshaza ko munteranya ko ngo uku nuku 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 nirirwa ndasambura ntararushikamo." Reka tubinyarutse maze nk'abamba nk'abapfasoni, ibi bintu ndabikunda cyane. Yego, vraiment. Na gasaha wangurira karambereye gute, mama yakumye ambwira ngo ako gasaha niyo chaînette, ngo vyagenze gute? Akambere ugaha mutoya wacu kuri dot, urantu kurazi ko nzoga ni bishasha. Nzokabika, nzofuma ndakagabira umwana tuzovyara. Ahe, Kabera. Aza arakayubisha. Chérie, hakino utazi, umwana avutse avukana umugisha wiwe. Muga mutoyi wanje nawe yoba ntwaye umugisha wanje rega, kuko niko watanguye kuma. Nzopfuma ndakabika basi nze ndakirikwamo. Oh, sa nta ngorane. Nabi. Nta ngorane, je numva ata ngorane, bon. None ngira ngo ryari uzoshiza mu rugo? Yasha, jewe kweri umenga ndacatinya kuza muhira ega, sinda mbona banza munyeze basi basaza bawe tubanze tumenyerane. Oya, nta ngorane, vyose ni muzuri. Bon, turacari kumwe no munsi, hacari kare cane. 14 mwe ngo tugende ku gasa hamwe ku gasantre ya ruguru. Tugende. Turabe ko two bari yarenga. Gusa nyene nza gutaha kare. Chéri, nyamurira indimu. Chérie, abantu bafise inda ntibarya indimu. Nyamurira kamwe. Chérie, umwana yicaye agira ikibazo aca agoranje. Nukuri, basi ndege agapande gato gato, nyamurira. Ndagusaba. Je ndagura imandarine. Kandi nshaka indimu. Reka nakomanga gasakuza gukinisha gatoya. Nako nkinisha rero nabaye bébé nuko arakara muri urwo runago gusa. Basi uriko urambaye kayi. Have bihere cyane ntugwe muri urwo runogo. Christian. Tugende rero. Kuri Marita, ujya munsi wa mbere umbwira yuko ibyo nakubwiye ko wabyakiriye neza, ni ukuri byanguye neza nanjye. Narashise muri afise umunezero, mbwira ngo mbega uwo munezero ni mwiki? Ati muri jewe icyo umutima wifuza warakironse. Hama jewe ntacyo mfise vraiment mbona noguha. Nakubwiye yuko sinzi ko byumva bikuvamwo bivuye kuri wewe. Je nashaka yuko hari ico wombwira, namba wombwira ati nkazi iwanyu nkipresenta, hanyuma inkwano mpagatanga izo nkwano. Mwarabu. Ni ukuri je ndagukunda kandi nakunze n'umutima wanje wose. Kuza muhira ni ibintu by'agaciro cane. Ndipfuza naje ko ushika muhira bakakumenya musaza wanje, belle-sœur wanje, kuko niwo muryango ufise, bakamenya ko nanje naronse igitangaza c'umuhungu. Hama ivy'inkwano navyo ngira urazi ko ata amafaranga wonongera ngo ugure umuntu, ni nk'agashimwe nzovuga na musaza wanje. Nk'agashimwe kwera kimwe gusa. Je nzoza tuvugane na musaza wawe, niko gusa atazova nci inkoni ndende. Mwarabu, humura, ndabizi neza ko Sungura atahura ubuzima dusanzwe tubayemwo Abarundi. Ndizera ko azogucira inkoni ngufu. Ni umuntu atahura cane, ndamuzi, kandi kanatsinda erega urukundo niko rwa mbere. Ndabizi kwera urukundo ko arirwo rwa mbere, kuko ku isi ikintu cya mbere gikomeye ni urukundo. Udafise urukundo, nta kintu na kimwe ushobora gukora. Hama nkuko wamumwizeza kenshi, n'ubu ndabyizeye kandi ndavyizigiye amajambo mbwiye ko amajambo anguye neza. Reka turindire iyo sanga igere, ndazi tuzokwishima twishimanye turi kumwe nawe. nawe. Ndaryoha cyane ndi kumwe nawe, mba numva ngeze ahandi hantu, mba numva nezerewe cyane. Ni irya mbere mu buzima bwanjye ndose umuhungu ankunda, akanyereka urukundo nko kunyereka. Nziza kweli. Kuri amajambo mbwiye n'amajambo amuhije umutima, amajambo andyoheye. Kuva mbaho nibwo bwa mbere muri je nari ndyamye, bambwiye mu gitondo ndagufize na byose mvuga gutya. Bambwiye mu gitondo muri bambaza isuka umukozi, barambaza mwarawe isuka ihe, navuze nabyutse umva nabyuse. Urandamuka. Mvuga izina ryawe ati Marita, Marita. Mwira baratangaye, mbe ni Marita? Mwirabona nuze na Lazaro yatugendeye, bati oya, ni Marita yo mu mutima wiwanje w'ibihe byose. Wow, ndanezerewe cyane. Ya, ndagukunda cyane. Nanjye nuko nyene. Imana ikuje imbere mu byo turiko turakora. Muri byose kandi. Kandi turabisengera. Ego, ndabona ikiyago cyabaye kirekire. Icyo mbona twogenda ahantu tukicara tugatuza, ndazi imitima kiraza kwibwira muri twenyine ibyiza tuzohura navyo. Okay, gusa sinze gutura gutaha. Oya, ntabwo ushobora gutaha, ntabwo ushobora. Kuko belle-sœur wanje arankeneye cyane, ndamufasha akazi ko muhira. Ntabwo ushobora guteba, sawa, tugende. Kuri ndagusabye umbabarire, umbabarire. Uko nkubonye nguma mbura amahoro, uko mbonye musaza wawe hamwe na mushikawe ca niruka. Nukuri ndasabye umbabarire, umbabarire. Umugabo sinzi aho yagiye, ubwanje ndiko ndarara ntafunguye, sinzi aho yagiye. Ndagusabye umbabarire, umbabarire by'ukuri, unyihanganire. Madamu. Yego. Woba umerita icuri, urakimerita. Yego. Urazi ico umugore ajejwe mu rugo? Inshingano z'umumama urazizi? Inshingano z'umumama, ahagarara urugo kugira ntirusambuke. None nk'uko utahagaze magabo umenye ico ujejwe mu rugo, kubera ko umugabo yagiye, we akuzanira amafaranga, nivyo arakora, mugabo gukurikirana akamenya ati amafaranga y'abandi akararya n'ama avance bariko baraheza. Nk'ubu jewe amuhaye avance arariye, ndamuhereza ko n'ayandi avuga ngo azondiha, ndamuherera rimwe yose arariye. Iyo avance je nayikuye nkavyumva atangorane, amafaranga yose yarariye. Huh? Yose namuhereye rimwe, nta faranga na rimwe ndamusigariyeko. Aho ko ari je yishuje, nije ndiko ndamwishuza, wumva naje ndakubariye bice biherera he? Nukuri ndasabye Urazi umbabarire. kubaza wewe kugira ngo ndakurindire? None nawe uzompa imiryango n'amadirisha, urabizi kubaza? Nukuri ndasabye umbabarire, ntabyo nakoze. Kandi ibyo uri kurambwira ngo ndazi kubaza, nukuri ntabyo nzi kubaza, kuko buri muntu wese urazi ko aba afise ingabire yiwiwe. Ariko jewe ndakuraganiye by'ukuri, jewe niyaramukaje, kuko nk'ubu sigaye mu bukene, nta mahera yo gufungura, amahera y'umwana wapi, yo kumufungurira ntayo mfise. Ariko ndakubwiye ati niyaza nkamubona, jewe nzotera ndakubwira, kuko ndabuze amahoro kuguma niruka mu barabara, uwo mbonye wese afite ideni nkaca niruka. Ubundi bwo nawe ariko uravuga ati ngo sinzi inshingano, ndarizi, kuko nawe nabimubwiye, ariko ambwira ati ngo nta kibazo, akazi ariko aragakora. None nari kuca ndayimenya gute ko atari None ko ubu arakora? Ntuzoriha inzu y'abandi, ntuzosaba gufungura, bizoherera he? Uzobona abantu wibuke gushika ryari? Uzonavunika. Nukuri je Imana yo mwijuru nizi ko izobigenza, kuko ntita umwana wayo. Sinimbibona ko yuko buno buzima nobubamwo izobikora, ariko nimbibona ko yuko nzotegerezwa kuburengana, nukuri izobikora. Kubera nzi umuvyeyi ukungena agaciro kiwe nk'umumama, ndavuga kubwira barya batoya banje niyo basa ko ntuzose kwiruka, ariko je sindakubabariye ngo ndahevye amafaranga yanje. Nshatse gusa utekane, je nzopambana n'umugabo wawe, sivyo? Yego, nukuri murakoze. Uvyumve, ugende amahoro, amafaranga muzoyarondere. Sinshobora guheba imiliyoni nkazirya. Mwe mwambwiye ko umuryango umwe mugurisha 250, abandi umuryango bagurisha sase utanze, kandi namuhereye rimwe. Nivyo. Ikindi nakubwira, ugende gusa utunganye n'abantu bose, kuko n'ubu niho wari tuza guhurira ngaha. None ntiwari umaze iminsi winyegeza, ubonye abantu wiruka, byarabimenye, ntiduhuye none? Yego. Sawa, wowe ntaco, genda iwawe kora, bandanye uja gusa ntuzose kwiruka abantu kuko uvunika. Bandanye mwako muraja. Murakoze. Sawa. Ubu twayaze cane, twateye inkuru, twaryoherwa, mugabo ndibaza ko arya mbere mu mubonye. Yego. Reje waromuwe. Oya, nawe narinzi gusa nyine ndarindiriye icyo uvuga. Hama yitwa Mwarabu, ni chéri wanje. Ego. Hama Karibu. nkuko yabivuze, vraiment nibyo, harimo rumwe umutima wanje wahisemo, ncama ko umutima wanje wamuhisemo. Sinoba nkunda umuntu ngo batanze, niyo mpamvu yanzanye ngaha. Kimwe gusa ndaryoye ko nanje nyine munyishimiye. Ah, hama natwe turaryohewe bamenya. Karibu, je na madame turakwishimiye. Nari nama nifuza kubona umuntu nanjye n'amareta mushikanje, nagwa mbona ari utuntu dushasha aronka iki dukanzu byo yisiga ku nzara, nkabona asigaye atagifatika. Vraiment wumva amahoro, wumva wisanzuye. Aha ni mu rugo, kazogira inyota iriko arengana ngaho, ntuzotinye gushika. Ni ukuri ubuzima bwose gusa ndifuza neza yuko uwo mukunda maisha n'amafise urukundo. Ni umwana mwiza, urabona abavyeyi baruse turi babiri, niwe mushikanye afise wenyene, niwe mama aha mu rugo. Ndasabye rero uzomufate neza mu rukundo rwanyu, muze mwishimane. Mari, uyu nibaza ni wundi wigera kumbwira turyamye hano kwa bya bigori bya wa mwaka twarya. Nawe urabyibuka, urabyibuka? Ndavyibuka nyene. Mushiranje ni wenyene nje nakubwiye. Oh. Hama ikindi naco kigeretseko nuko vuba zizana inkwano. Bya bintu biri sérieux. So nta ngorane, vraiment nta kibazo. Tuza kubiyaga ku mugoroba, tuza kwicara ngo tubiyage, ntaco turavyiga, nta ngorane. Hama Hamashe, karibu cane iwacu, urahawe ikaze. Hamashe, karibu cane, aha niho muhira. Ngo ni umuvukanyi wanje nakubwira, uwo ni madamu wiwe. Ni ukuri tubanye neza cane, ukunyene ubona turyohewe, nawe uzubemo ukunyene. Ndabona ko muri abantu nyamugisha nyine, ko mbona umunezero ni wose kubera, ariko vyiza mubara mukundana, nivyo vyiza. Kimwe gusa naje narakumva gusa, sinabwa kubona numva ngo sungura sungura, we nakwibonera amaso yanjye. Hama nibaze yuko bitorera ngaha, reka rero twitegura bemeye. Twakira umushitsi. Reka je mbe ndategura urutonde. Oya, naje shangendere. Ntaco, kaje ndaguherekeza. Turaje. Sawa. Bwishimiye kweli. Nakubwiye ko azobwakira. Reka je nkimubona sinzi ko ari umugore wa musaza. Ntibaza ko ari mutonya, ko mbona mwese mufise inzobe. Urazi Reji? Jewe navyumvise, ntibikundira. Hano ntakunda, haracyari umwanya. Je nakubwiye, dukeneye ugende uronke umugabo mwiza, sivyo? Uve kuri rya mbundege ngo nakagabo. Je umugabo nakuronkeye ni wa mugabo afise amahera, wa wundi muzoza muravoyaja, akaja aragutwara mu bihugu vyo hanze, mukaja gutembera, sivyo? Apana kuguma uzwerazwera kwa kaya gahimbi. Haracariho umwanya, birakunda. Wewe uraza ndamuguhe, aduca kuronderera visa, muce mugenda kuza muratembera mu bihugu vyo hanze. Adukureko agasuzuguro. Regina, ca ubwenge. Hano je kuva igihe nari ndakumviriza, je sinzi none uriko uribaza kuja hanze, kuja gutembera mu bihugu vyo hanze, amaviza n'ibiki. Uriko uratekereza kuri ibyo bintu bishobora kumpa amahoro? Nivyo bitanga amahoro ivyo? Akubona ukuri uzoca ubwenge gere uri mukuru, ariko nta bwenge n'ukuri ushiramwo, nta bwenge ushiramwo. Erega ikintu gitanga amahoro si ibyo bintu by'isi byose uri kurambwira. Ikintu gikuru mu buzima n'urukundo. Ushobora kurara uriye, jewe nkarara inzara, mugabo mu rugo hari urukundo, je nkarara amahoro, wowe ukarara uhangayitse. Wibaza ni bangahe birirwa barurira izo ndege bagenda bararira? Uriko uribaza yuko. Je sindiko nanagutahura. Noneho rero je nibaza yuko ivyo uri kurambwira vyose nakumvirije nk'ivyo nabukunda, kandi nk'ivyo binagikunda, nk'ivyo binagikunda. Jewe ubu turi kumwe, je ndafise inda. Eh? Ko bigutangaje, ko mengo biraguhahamuye? Je ndi bungenzi. Regina, ufise, siniko ndatahura neza, ufise inda ya karya gahimbiri? Kandi ukubaho kukabivuga neza, nta n'isoni ushobora kumbwira ko ufise inda ya karya gahimbiri? Regi, urambabaje, kandi ibi bintu uriko urakora, Regina, nagira ndakumenyeshe na papa na mama na basuku, abo badukomokako bose, aho bari hose, bariko barabona ikibi uriko uradukorera, tumaramaza mu muryango. Aha iyo bari bansije jewe nka Samuragwa, ivyo uriko urankorera ntaco ntakoze kubwawe, mugaraba ukuntu uriko uratumara amazi. Kimbabaje n'uwo mwana agira aje gushikira ahantu muri buriya buvagundu. Aha bariko barabibona utwambika ibara, unansetse inda, kandi ukabimbwira. Regina. Bariko barabibona, ariko nizere ko nta kibi ndiko ndakora. Jewe nibaze yuko mama atobabazwa ahari ngo ababazwe nuko je nakunze, nuko nagizemwo amahitamwo y'iwanje, kandi nawe uzogeramwo amahitamwo y'iwawe. Sinzokuronderera umugore muganwa. Kubera iki muganwa wowe umeze gutyo? Ego, ndabizi, si urwankunyanka kuba wipfuza ko noja ahantu bafise amafaranga n'ibiki, ariko umenye ko nshobora kuhaburira amahoro, muganwa. Ntusubire kuvuga uko. Hariya hoho ntayubuze kujya mukene, hari icyo watuburanye. Ndakubwira utera iteka umuryango, ariko ubu ndiko ntako ntakora. Hariya nta mahoro. Je ko ubu je ndinda kugutumako muhishwe n'inzara, nkaguha amafaranga ugenda, ariko ntubibona. Ndiko ndakubwira ko nakuronkeye umugabo azogufasha, ukaca wobogoka nambwira ndafise nda. Regina. Je ndagushimira, basi namba ayo mafaranga wayampaye wakoze, ariko ikintu utegerezwa kumenya ni uko jataye amahoro mbuze mu rugo iwanje. Mu rugo iwanje ndatuje, meze neza, umugabo wanje arankunda, umugabo wanje tubanye neza, nta ntuka, ntanjye umutima. Ivyo vyonyene je birampagije. Ibisigaye navyo bitanga Imana. Je ndazi ko nanje hazogera igihe ivyo uri kuriyumvira vyose, ivyo wumva wowe wumva yuko ntafise, jewe nzobironka. Ikintu kiri imbere kimwe gusa ni urukundo. Ibisigaye je ndagiye n'amafaranga yawe wampaye. Nimba ushaka ndagusubiza, hama wumva amahoro, namba ariyo mpamvu uri kurantuka kubera wampaye amafaranga. Kandi je ndaragiye, kandi ikindi naco ndagusavye, ntuzasubire kundondera n'uyundi munsi umbwira ivyo bintu vy'iwawe. Uzi kundondera umbwira kwahukana, umbwira ko umugabo wanje ari imbwa, ari umuhimbiri, ivyo ndavyanse. Ntuzusubire kundondera, urapfuma umpeba. Kandi je ndigiye. Kandi aho uragiye utansezeye. Ntiwibaze bizijana, aka gahinda mfise kazogukurikirana. Ni je muvyeyi usigaranye. Untera akagera, ureka wibuke ko ari je usigaranye.